Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, masya Allah. Gimana, Bang, kabarnya, sehat? Alhamdulillah, Bang. Kabar saya dan keluarga besar sehat walafiat. Abang gimana kabar, sehat? Alhamdulillah, saya bersama rombongan dan juga sehat walafiat. Amin. Tadi, Bang, Hah? Saya di depan puter-puter naik patas ke pasar Minggu, nemu bungkusan pepaya matang. Hati saya was-was selama nunggu. Saya pikir Bang bisa sama rombongan kagak jadi datang. Abang bisa. Lah iya, Bang, saya kopi habis 4 gelas kagak nyampe-nyampe. Gimana? Tunggu dong. Lah, mau ini. Jadi begini, Bang. Bagaimana, Bang? Mereka nih pergi mengaji ke Keramat Kuitang, ketemu kiai cium tangan. Jadinya, Bang? Juragan saya kalau punya janji udah pasti datang. Terkecuali nah, Woi. Jadi abang kita ini orangnya istiqomah, ya, Bang? Istiqomah. Nah. Jadi begini, Bang, Gimana, Bang? Kalau orang Betawi Hah? Ibaratnya seumpamanya burung piaraan. Ini ada filosofinya. Ah, gimana, Bang? Ini saya punya kebo, Bang. Kebo. Punya kebo. Buset, kebo. Ini kebo saya kebolanan, Bang. Kebolanan. Iya. Oh. Setiap hari saya angon kebo. Iya, ini kebo. Setiap hari bantu kebo selalu datang kemari, Bang. Oh, datangnya kemari mulu. Datangnya kemari mulu. Itu kebo. Kebolanan. Ya Allah. Saya kandangin gelisah, muter-muter, kaki aku bupak ke belakang. Iya kan? Terus? Tarik kemari, Bang. Kemari lagi tuh kebo. Kemari lagi. Ya Allah, di kebo. Rupanya tuh, Bang, diam-diam saya selidik-selidik ada kebo wadon di sini, Bang. Oh, ada kebo wadon. Ada kebo wadon di sini, Bang. Oh. Abang bisa Umpama piaraan orang Betawi begitu, Bang. Iya, jadi abang punya kebo. Hah? Kebo lanang. Kebo lanang. Mainnya kembali dulu karena ada kebo wadon. Iya. Oh, begitu. Jadi maksudnya begini, Bang. Maksudnya bagaimana? Iya dah, biar nggak tahu urusan. Ternyata Iya, biar nggak tak dah. Di atas meja ada buah kenari. Cakep. Minum air kelapa buah malam-malam. Itu jadinya, Bang. Jadinya sengaja juragan saya datang kemari Hah? Mau ngelamar tuh perempuan yang ada di dalam. Wah, aduh. Mau ngelamar aja pakai kebo gimana sih? Nah, ini kan filosofinya, Bang. Iya, dah, Bang Ardi, Bang. Masya Allah, emang Bang Dejan luar biasa dah. Tapi emang bener ya, Bu, ya. Kampung Krukut Pondok Petir Nah, ke pasar Minggu beli celengan Semar. Terus? Bang Dejan jangan takut, jangan khawatir. Nah. Buat aja udah nungguin dan ngamar ya. Bang Mirja, katanya udah ditungguin, Bang. Iya. Namanya juga apa namanya, nanti namanya ditunggu-tunggu. Iya, cowok. Iya, jadi, Bang. Bang, Hei. Kalau emang udah ditungguin jadi begini, Bang. Ini kan kasihan juga rombongan banyak megang megang atau mau berapa lama pegel kalau melawan diri. Wah, iya, banyak orang seraan ya. Jadi begini, Bang. Gimana, Bang? Bikin beduk kayu kecapi tegak cebolok lantaran ketusuk. Jadinya, Bang. Ini kan kita enak duduk sambil ngopi. Kalau nih rombongan disilakan masuk. Iya. Baik, Bang. Kalau abang sama rombongan bawa seserahan segitu banyak, ada parcel segala rupa. Berarti saya nggak pakai harap kita lagi ya, Bu. Ini bagaimana? Kita terima? Bapak, kita terima? Terima? Terima dengan sangat senang hati. Iya. Bang, diterima, abang masuk diterima, tapi lamarannya belum tentu namanya, Bang. Lihat nanti. Kalau begitu, Bang, kayu pedut, kayu kecapi, ambil sisanya taruh dalam peti. Terus? Abang pengen masuk duduk terus ngopi, saya terima abang dengan senang hati. Ah. Tuh, ya. Kalau begitu, Bang, silakan dah abang masuk. Tadi saya sama ibu udah pesan, Bang, ke saya. Ikan berenang di telaga, ambil satu, jangan dimatiin. Hah? Kami sama rombongan senang kepalang bangga. Ini dia calon menantu yang bakal kita arep-arepin. Tuh. Nah, kalau begitu, Bang, sudah terima sama Abang, yuk kita doain bareng-bareng. Yuk kita berdoa. Ada golok di dalam keranjang. Cakep. Mau Ada bendo di dalam keranjang. Cakep. Mau diangkat rasanya berat. Jadinya Bang. Semoga yang kedua pasangan berjodoh panjang. Amin. Dan selamat dari dunia sampai akhirat. Amin ya Allah kabul. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban, silakan Bapak masuk. Baik, oleh itu yang berbahagia, baru saja prosesi palang pintu dari Sanggar Geprok.